21 февраль халыкара туган телдәр көне. Тел кешенең рухи дөньяһын, милли туйгыһын һәм горурлыгын, үткән буындары, балалары алдындагы тарихи бурысын гәүдәләндерә. Теле бар икән, халык үҙе яшәй. Туган телеңә тугрылык һәм һөйү хакларга кәрәк. Хакларга тырышкан һайын милли туйгы тик көсәйә генә бара. Тел ул аралашу коралы гына түгел, ул ижад сыганагы ла. Дөньяда күпме тел бар, шуларның һәр береһе кешенең әйтергә теләгән фекерен буйымга ашыра. Һәр тел үҙенә күрә бер мөғжизә. Меңәр йыллык юлдар үтеп, хәзерге сагылышын, яңгырашын алган. Тел байлыгы, ил байлыгы. Ошо көндәрдә Рәмия апай Гариповка 90 яшь тулды. Ул әйтүенсә, илен һөймәҫ кенә, телен һөймәҫ, иле юктың гына теле юк. Рамиль Гарипов. Руки моей матери. Был светлый день, светла о прошлом память. Траву косили мы с тобой вдвоем. Ты помнишь ли тот день, родная мама? А мне он стал счастливым самым днем. Гадала где-то дальняя кукушка. Ты, мама, подточила косу мне, рассветным солнцем залила опушку. Дубовые рощи рядом на холме. Косил я поначалу очень робко, но ты хвалила мой порыв ценя, учила и умению, и сноровке, подбадривала искренне меня. Коси, не торопись, бери поуже, держи повыше острие косы. И радостью светилась, если лучше я вел прокос зеленой полосы. Как ручеек коса моя сверкала, и луговые падали цветы. В их чашечки и голубых, и алых росинки слезы были так чисты. Довольная, ты радовалась сыну, глядела на проложенный прокос. Сынок подрос, в руках довольно силой, а у самой в глазах росинки слез. Отец свой тоже так косил, сыночек, и не поставить никому в вину. Не видел он твоих зеленых строчек, ушел с врагом сражаться на войну. Вот с этих строчек и берет начало мой путь, которым шел я, жизнь любя. И эта мама верно означала, что руки золотые у тебя. Рәмил Гарипов. Мин халкымдың сәскә күңеленән, бал ҡортондай ынйы йыямын, йыямында йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәк ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халҡым теле миңә хаҡлыҡ теле, унан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә телен һөймәҫ, иле юҡтың гына теле юҡ. Әсәм теле миңә сәсән теле, унан башҡа минең халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың, кеше булырға ла хаҡы